Tere tulemast kuulama 11. osa Pilvejuttude podcastis ja täna oleme stuudios jälle Henri, Alan ja mina Märt ja meil on täna külaliseks Johannes Kadak. Ja Johannes Kadak on Bolti pilveturvalisuse tiimist ja on küberturbespetsialist seal. Nii et räägime siis pilveplatvormidest, turvalisusest pilveplatvormides ja siis sellest, kuidas siis Boltis seda kõike tehakse. Aga alustuseks võib-olla väikeseks sissejuhatuseks, et Johannes, kuidas sa IT ja pilvetehnoloogiate maailma jõudsid ja miks siis valisid turvalisuse just seal? Ma olin suhteliselt väike juba, kui mind arvutid huvitama hakkasid ja muidugi, kui oled väga huvitatud arvutitest, siis hakkad mõtlema, et kuidas need töötavad, kuidas neid katki teha, kuidas neid uuesti korda teha. Ma juba suht väiksena avastasin ennast mingisugustest häkkimisfoorumitest, käisin seal ringi, proovisin mingeid asju, kogu aeg oli koduarvuti nakatatud mingite viirustega. Et nüüd kuskil 2019 aastal taas avastasin selle huvi küberturvalisuse vastu ja sattusin kübervõistlustele. Ja nüüd läbi selle olengi endale selle eriala uuesti nagu päevakavasse toonud, et nüüd olen juba 6 aastat töötanud küberturvalisuse valdkonnas ja Boltis just siis pilvetehnoloogiatega seotud turvalisusega. Ja on endiselt huvitav ikka katki tegemine ja terveks tegemine või kuidas? Ja, absoluutselt, et väga naudin seda. Väga huvitav nimi, eks ju, pilveturvalisuse tiim ja mida te siis oma tiimis teete või kuidas teie tavaline tööpäev välja näeb? Et ründamised ja kaitsmised või midagi muud ka? Boltis me keskendume hästi palju sinise tiimi tegevusele, ehk siis me kaitseme Bolti võrdlemisi suurt pilvekeskkonda, hoiame seda püsti ja mõõdame ja jälgime. Et kuna meil on pilves jooksevad erinevad teenused, nii isikuandmete töötlemine kui ka makseandmete töötlemine, siis just pilveturvalisuse tiimi ülesanne on hoida ülevaadet, et mis seal toimub, kes mida teeb ja auditi korral siis tõendada, et kõik on puhas. Kui suur teil see infra siis on? Et kui suur on Bolt nagu tehnoloogiliselt? Minu teada Bolti tehnoloogiaüksus on seal kuskil 1000 inimese ringis ja meie pilveplatvormi suurus on seal, me räägime 10 000 virtuaalmasinast umbes ja kõik võimalikud igasugused teenused nagu S3-d, YAM-id, Q'd, SQS-id, mailerid, kõik sellised asjad on ikkagi kasutuses. Et me võtame ikkagi pilvest maksimumi välja ja kasutame kõiki võimalusi, mis meile siis antud on. Et suuruse mõistes me võime ka öelda, et Boltil on oma rahvas AWS-i küljel, kes aitab meil asju teha. Et võite siit natuke aru saada, mis see nagu kasutuse mastaap on. Kas see on Eesti kõige suurem AWS-i või pilveinfra üldse või on keegi mõõtnud seda niimoodi? Tead, selles suhtes, et sellist äripäeva top pilvekasutajaid ei ole veel avalikustatud, et ei tea ausalt öeldes. Aga ma usun, et üks suuremaid arveid on kindlasti meil, et päris mitme inimese täistöökoha saame ikkagi oma pilvearvetest kinni makstud. Väga põnev. Kui suur teil see security tiim on siis inimeste mõttes? Kui teil on 10 000 servereid, siis võiks ka inimesi päris palju olla teil? Või on Jaa. Et päris ühte inimest serveri kohta meil ei ole, et me üritame natukene optimeerida oma tööd. Meil on seal kuskil 20 pealine infoturbe tiim. Me anname suht suure osa vastutusest üle siis nagu platvormi taseme turvalisuse tiimile, kus näiteks selle asemel, et jälgida inimeste mingisugust kasutust serverites, me paneme serverid nii lukku ära, et nad ei saagi nagu midagi kurja teha. Et me see lähenemine on selline 50-50, et ühelt poolt me kasutame hästi palju sellist traditsionaalset infoturvet, jälgimine, auditimine, policy'd, aga teiselt poolt meil on väga suur rõhk nagu platvormi tiimi tasemel asjade korralikult tegemisele, et sul isegi ei ole võimalik nagu katki minna. Okei. Sa rääkisid
korraks hüppame võib-olla edasi, pärast tuleme tagasi ka, aga sa rääkisid compliance itest ja niisugustest standarditest, et kuidas sinu elu näiteks ISO või GDPR mõjutab või niisugused asjad. Kindlasti sa võid mulle veel nimetada, teil on ka vist mingi finantsteenuste sertifikaadid ja kõik niisugused asjad, et standardid. Inregiga ei tegele hetkel. Et me oleme ISO, PCI, GDPR ja siis meil on riiklikud auditid. Näiteks, me võime hea lihtsa näitena tuua, et Inglismaal ei saa takso vahendaja eksisteerida, kui tal ei ole Inglismaa spetsiifilisi auditeid tehtud. Ja neid riike on veel, kes nõuavad siis oma spetsiifilisi auditeid. Aga üldiselt on niimoodi, et nad kattuvad suures osas ikkagi ISO ja GDPR-iga. Et kui me keskendume ISO, GDPR ja PCI peale, siis need teised auditid lähevad nii-öelda lüdinal. Okay. Et just hiljuti meil oligi see ISO auditi lõpufaas, et täitsa hästi läks. Kui teie tööst, kui palju teie tööst on siis nagu tehniline ja kui palju on selline protsessid ja juriidiline? Õnneks on infoturbetiimi kõrval olemas selline tiim nagu privaatsusliigal ja selline tiim nagu siseaudit. Et infoturbes on meil eraldi paar inimest, kes ongi spetsiifiliselt mõeldud compliance'i peale. Nemad siis nii-öelda läbivad teiste tiimidega ja valmistavad ette audititeks ja vahendavad audiitorite ja teiste tiimide vahel sõnumeid. Kuid suurem osa infoturbetiimist on ikkagi tehniline. Tegeleme seal turvatarkvarade seadistamisega, jälgimisega, turvatarkvarade hindamise ja võrdlemisega, mingisuguste arhitektuuridiagrammide analüüsiga, et kas näiteks see lähenemine on riskantne või mitte. Ja kui ütleme, see juriidiline pool on selline, võib-olla siis natukene igavam, aga on teil ikka sellist actionit ka, et mingisuguseid küberründeid kinni püüda või ründajaid kinni püüda? Ja selles suhtes, et täiesti kindlalt on ka meie vastu siin kord-paar nädalas saame DDoS'i mingisuguses süsteemis, et siis me jällegi jälgime, et meie teenused ikkagi püsti püsiks. Suurem osa võtab meil see kaitsekiht kinni, aga vahepeal on mingisugused üksikud olukorrad, kus midagi on läbi läinud ja siis jälle näiteks veebileht on aeglane või midagi sellist. Õnneks on meil on väga toetav platvormitiim, kes suures osas platvormi poolega saab ikkagi aidata ja jagame vastutus seal. Aga muu huvitav ongi selline, et jälgime siin ohuintelligentsi andmeid, et kust ründaja võiks tulla, mida ta teha võiks. Analüüsime oma enda platvormi regulaarselt, et mis meil jookseb, kus ta jookseb, kes seda eest vastutab ja siis viime otsad kokku, et kus meil need nõrgad kohad on. Aga korra küsin, et kui nüüd minevikku vaadata, et kas on olnud ka selliseid suuremaid ründeid, kus platvorm on olnud siis näiteks päev maas või midagi sellist, et kus on ka reaalselt ligipääsetud siis andmetele? Ma võin uurida seda hetke, aga minu teada sellist suurema laiema pildilist intsidenti ei ole olnud, et meil on õngitsusründed on suht tavalised, et need on üks sellise regulaarne asi, millega me andmekaitse autoriteetidega koos töötame, et aidata inimestel siis oma õngitsusest nagu jagu saada ja oma kontodele asjade uuesti ligi pääseda. Ja selline low-tech rünnakud on hästi palju. Ongi DDoS, mingisugused skännerid, et high-tech rünnakuid on väga vähe olnud ikkagi. Pigem näeme ka, mida me võin öelda, on see, et me näeme ka näiteks seda, et kuna Bolt on ikkagi võrdlemisi suur, siis on meil osakondi on hästi palju ja vahepeal on olnud ka sellised olukordi, kus inimene näiteks mingi vea tõttu või millegi tõttu nagu avab mingisuguse ukse, mis ei oleks pidanud avatud olema ja siis me saame selle kohta teavituse ja paneme selle ukse kiiresti kinni. Selline security oversight on ka suur osa ikkagi. Aga küsikski, kuna meil on see pilveplatvormide saade, et küsikski siis pilveplatvormide kohta, et te kasutate AWS-i, eks nagu ma aru saan, jah? Milliseid turvateenuseid või mis on hea, mis ei ole hea, mis töötab paremini, mis halvemini, kuidas kogemus on? AWS-is me kasutame ikkagi suhteliselt nagu süvitsi, et olenevalt eesmärgist. Et üks põhiline asi, mida me kasutame on Cloudflare. See hoiab meil DDoS'id tagasi ja annab meile väga suure infoallika just nimelt IP-de, riikide
infoteenuse pakkujate näol. Seda me kasutame peamiselt siis toote poolel, et kaitsta toodet siis nagu selliste suuremamahuliste rünnakute eest. Näiteks just mingi paar nädalat tagasi me saime seda SMS pumping attacki. See on selline, mis paar korda aastas juhtub. See hõlmab seda, et mingisugune telekom-firma kuskil riigis on revenue share'ib pahatahtliku osalisega ja pahatahtlik osaline suunab sadu tuhandeid SMS-i just selle ühe telekomi võrku. Ja selliste asjadega me kasutame ikka nii võimalikult palju kõiki oma feature'id, mida me saame. Need on kulukad ja tüütud ja rikuvad mitme inimese päeva ära. AWS-i poolel me kasutame kindlasti AWS Buffi. See katab meil neid kohti, kus Cloudflare ei kata. Me kasutame väga-väga palju IAM-i, et meil on inimeste privileegid on töörollidega seotud. Ka arvutite ja masinligipääsud on kõik seotud nagu vastutusaladega ja võimalikult piiratud ikkagi. Mõnedes üksikutes kohtades, kus see on oluline, me kasutame ka service control'i, aga meil on väga suur osa nagu Bolti pilvest on ikkagi läbi Giti Terraformitud. Et suurem osa meie neid verifikatsioone toimub Terraformi tasemel. Nendest teistest teenustest näiteks Guard Duty, seda me kasutame vist seal PCI platvormis nagu lisakihina, et isegi kui kõik muu kinni ei püüdnud, siis Guard Duty püüab. Sest kui sa lisad neid kihte rohkem ja rohkem, siis võivad mõned kihid olla auklikud, siis ülejäänud kihid katavad seda. Et kuna makseteenuse osa on meil väga kriitiline ja väga-väga tundlik, siis seal on see nagu ohuprofiil on palju kõrgem ja meil on vaja palju-palju rohkem nagu vaeva näha. AWS-is me kasutame veel config'i väga palju. Config on mõõdab meil, kus mis asub, kes mida teeb ja ajalugusid. Pikalt te config'i hoiate? Me vist salvestame config'i agregaatoriga, et korra päevas või nii. Ja CloudTrail täidab meil ülejäänud lüngad ära. Aga andmete talletamine hetkel jään vastuse võlgu, seda ma ei tea. Aga kolmanda osapoole asju, mis te kasutate või mis teil on? Ma juba mainisin Cloudflare'i, et see on meie tool of choice nii-öelda DDoS-i kaitseks ja nüüd edaspidi ka siis nagu töötajate ligipääsu tekitamiseks. Et see sama Cloudflare'i see Zero Trust platvorm, mis on nagu natuke nagu VPN, aga natuke nagu mitte. Nende erinevad feature'id ongi seotud siis selle just nimelt töötaja ligipääsu kui ka välise ligipääsu nagu võimaldamisega. Kuna nad on võrguettevõte. Me kasutame veel erinevaid asju. Meil on Elastic Cloud. See on üks meie põhilisi nagu logiallikaid. Seal on meil ka security sees. Siis nendest Datadogi me ei kasuta, et meil on arendajate visibility on lahendatud teistmoodi, et meil on hästi palju on in-house, sellepärast, et kui meil on näiteks arendajad, kes kasutavad oma enda koodi monitoorimiseks mingit tarkvara, siis me pigem ehitame ise selle. Sest me ei suuda leida ühtegi teenusepakkujat, kelle pakett läheks piisavalt kõrgele ja piisavalt mõistliku hinnaga. Siis me hakkame vaatama, mitu täiskohaga inimest me palgata saame. Snüki, ma arvan, et seda proovitakse ja minu arust seda infoturbetiimid kasutavad ka, et meil on üle meie GitHubi me ikkagi mõõdame neid turvanõrkusi ja ebaturvalisi tarkvarapakke. Neid me mõõdame mitmel tasemel, et nii Dockeri kui ka siis Giti repo enda tasemel, et me vist kasutame midagi muud, mitte Snüki selle jaoks. Kas te Terraformi koodi ka skännite? Kiire küsimus. Jah, Terraformi koodi skännime ka, jah. Snükiga või mingi muu tootega või? Triviga ja natuke oma enda reegleid. Ja enda reegleid olete defineerinud siis kus kohas täpsemalt mingi pipeline'is või? CI pipeline teeb. Skännib ära selle siis, Me kasutame CI hästi nagu palju, et kõik, mis on CI-sse võimalik panna, me teeme ära. Kus teil CI jookseb, mis te kasutate, GitHubi actioneid või? Sama moodi selle, et osa on GitHub, osa on self-hosted oma enda platvorm. Mass läks nii suureks, vaata. Ja meil on osad asjad, mis on nagu nii Bolti erilised, et me tahtsime selle nagu ümber ise oma asja ehitada. Teil on ikka suur kingdom asju, et see on hoopis nagu teistmoodi maailm, et
oma asju on teil päris palju. On küll, et seda me tunneme ka, et meil on väga nagu võimekas platvormitiim, kes on hästi palju asju nagu pakkunud arendajatele valmis ja tegelikult seal all võib olla mingisugune standard off the shelf tarkvara, aga lihtsalt see, mida arendaja näeb, ongi selline nagu läikiv frontend, mis teeb kõik nagu ilusti ära täpselt nii, nagu palju oleks vaja on. Et ma ütleks, et jah, siin kõige olulisemad asjad AWS-i poolel meil on esiteks see logi kogumine ja processing. Infoseki suur osa on vaatlemine, et see vaatlustarkvara on meil Elastic. Sealt sinna me pumpame igalt poolt asju kokku ja teine on ka sellise, et Elasticu enda CSPM annab meile mingisuguse ülevaate, aga ma ütleks, et kõige olulisem asi AWS-i turvalisuse tagamiseks on ikkagi tugev platvormitiim. Ma võin väga lihtsa näite tuua. Ma ütleks julgelt, et 2/3 Bolti arendajatest ei katsu Bolti Docker faili regulaarselt. Ega Kubernetes manifeste, nad isegi, see on nende nagu reaalist väljas, meil on see nagu kiht on nii kaugel nagu nendest. Tegelikult see platvormitiimist on küsimus, et kuidas te seda kompetentsi hoiate tegelikult? Maailm muutub kiiresti, kuidas te seda töötajate ja tiimi kompetentsi ja taset hoiate? Et ma eeldan, et see on rohkem kui tavaline resertimine AWS-is. Ja, et meil on ka selles suhtes hästi palju domeenikogemusega inimesi, kes on jäänud pikaks, kes on selles suhtes hästi, õnneks paar väga baasasja on Boltis väga head. Et esiteks head inimesed saavad hästi kompenseeritud. Ja teiseks, häid inimesi usaldatakse tegema häid otsuseid. Et see tähendab seda, et kui sa oledki mingi super-hüper ekspert oma nagu valdkonnas, siis Boltis sul on võimalik nagu pikalt teha just seda asja, mis sind huvitab ja seda hästi teha. See nagu aitab hoida nagu talenti kohal ja aitab sul ka luua siis uuemaid ja paremaid lahendusi. Et kui sa saad aru, et tegelikult võiks asju paremini teha, siis sul võimaldatakse seda teha. See nagu aitab. Ma küsiks, et kuidas see AWS platvormina on, et kas te olete võrrelnud ka teistega, ma ei tea, Azure'i, Google'iga, ise oma serveritega, et te olete jäänud AWS-i peale, et kas on olnud teoreetselt mõtteid migreerida? See on väga hea küsimus. Vastus on ei, kahjuks. Meil on ekspertiis on kõik AWS-i peal ja kõik meie need tööriistad, Terraformid, Cloud Security, kõik asjad on AWS-i peale kõige põhjalikumalt ehitatud. Isegi kui ma väga tahaks, siis me kaotaksime nii palju nagu funktsionaalsust Google Cloudis. Meil on platvormitiim suudab teha seda, et vajadus on näiteks, kui AWS-ist kõik serverid otsa saavad, siis meil on platvormitiim saab hakkama. Lihtsalt see security solutioni taseme lähenemine tuleks läbi mõelda ja asendada mingisuguste kolmandate osapooltega, et takata nagu sama taseme turvalisust. Aga siis AWS-is teenused versus virtuaalserverid, et meil on siin räägin teistest firmadest pilveinsenerid, et pigem migreerivad nagu virtuaalserverile, sest et teenused on kallid. Selles suhtes on nagu õigus, et me kasutame ka, me nimetame neid managed services siis, nagu hallatud versioon andmebaasist versus hosti ise andmebaasi. Et meil oleneb täiesti sellest kuluarvutusest. Meil on asju, mis on täiesti ise hostitud. Näiteks arendajate konsooli logid ei jookse security logidega samasse kohta, sellepärast et maht on nii suur, me räägime siin 10 teravaitidest päevas. Et selle jaoks me otsustasime omaenda serverit püsti panna ja ise hostima hakata. Samal ajal kui näiteks meie andmeanalüütikud töötavad kõik AWS-i peal ja neil on managed service'id igal pool, et nad kasutavad väga palju S3, nad kasutavad väga palju mingisuguseid managed Kubernetest, kõiki selliseid asju. Et see oleneb sellest, kus su nagu kuluarvutus välja jõuab. Sest meil on suhteliselt põhjalik kulu tracking. Meil kasutame mingisugust süsteemi, mis lubab meil tiimi kaupa öelda ära, et palju tema tiimi teenused serveri ruumis raha võtsid. Ja läbi selle cost allocationi tulevad need otsused peamiselt. Teil on siis mingisugused nagu cost ID-d või nii-öelda iga selline tiim on siis nii-öelda saab oma cost ID ja siis selle põhjal te põhimõtteliselt saategi siis hea ülevaate, et jah, et see on väga mõistlik. No Kubecloud vaata laseb kohe välja selle, et sealt kaudu jookseb see.
mõne asjaga me olemegi otsa vaadanud, et näiteks selle sama Witsiga, et Wits tuli ka meie jutule, siis nad hakkasid meile seda kost-struktuuri näitama ja siis me saime aru, et meil on odavam oma enda Wits ehitada põhimõtteliselt. Et see on olnud tõesti laual vahepeal, et teha asju efektiivsemalt, siis meil on kogemust ka sellega, et näiteks meie platvormi tiim asendabki mingi teenuse täielikult välja. Lihtsalt sellepärast, et esiteks kulustruktuur on parem ja teiseks me saame mingisugused väiksed konarused kõik ära lahendatud. Et meie vestluse käigus on siin käinud ka nii-öelda märksõnad läbi nagu Kubernetes ja Docker, et ma eeldan, et siis teie mikroteenuste osakaal on päris suur Boltis, et võib-olla annad põgusa ülevaatega siis mikroteenustest ja kuidas te neid kasutate. Boltis meil on põhimõtteliselt arendusosakonnas valdav enamus tiimidest töötab meie standardse engineering platvormiga, kus ühelt poolt läheb TypeScript sisse ja teiselt poolt läheb see käima. Ja kuidas need asjad seal vahepeal toimuvad, on siis platvormi tiimi lahendatud juba. Et seda on päris huvitav on nagu näha seda kõike. Tegelikult seal all ongi Docker ja Kubernetes, seal on CI/CD, seal on multicluster, seal on mingisugused autoscalerid, sellised asjad. Aga sisuliselt arendaja jaoks on see, et ta kirjutab TypeScripti valmis, asi läheb püsti ja tal on kõik metrika, ligipääsud, hosting, high availability, kõik nagu tema eest lahendatud. Et see on päris äge ikkagi. Meil on seal kuskil suurusjärgus 1500 umbes neid Node.js-i põhiseid mikroteenuseid. Et viimast numbrit ei ole käepärast, aga kuskil sinna kanti need jäävad. Et eelmises tiimis, kus ma töötasin, selle tiimi all oli 8 inimest äkki ja 8 inimest peale meil oli umbes 30-40 neid. See on ka sellepärast, et me jaotame tihti mikroteenused hästi nagu väikesteks nagu lõikudeks, et me saaksime need iseseisvalt skaleerida. Näiteks, kui meil on see üks teenus, mis teeb, ütleme, 80% päringutest on ainult üks API, me viskame selle ühe API teise service'isse, et me saame seda eraldi skaleerida. Ja ma mõtlengi, et kuna teil on ikkagi kõva hulk on neid mikroteenuseid kasutusel, et siis peab olema ka tiimide vaheline kommunikatsioon hea ja siis nii-öelda ka turvalisuse pool ja igasugused autentimis või võrgu küsimused, mis võivad vahepeal seal tulla, et kuidas, ilmselt on see kõik väga hästi teile samuti lahendatud, Meil on selles suhtes väga nagu muljetavaldav selline võrguarhitektuur, et meil on, kuna need teenused on kõik AWS-is, siis meil on ka AWS-i see networking level on selline võrdlemisi kompleksne nüüdseks juba. Et seal on need A ja B klastrid, seal on mingisugused laivid, pre-laivid, mis on nagu eraldatud üksteisest, aga nad mõlemad peavad mingitel asjadel ligi pääsema ja nii edasi. Et sellest võrgundust on oma jagu, õnneks meil on väga teravad pliiatsid SRE poolel, kellega me saame nagu rääkida sellisel kõrgemal tasemel, ütleme neile, et kuulge, et hoidke need asjad isoleeritud, ärge neid asju kokku laske. Ja siis nagu nii umbes lähebki, et pärast on ilusti hea võrgulogidest vaadata, et ei tööta. Jah. Kas ühe regiooni maha kukkumine võtab Bolti ka maha või see on lahendatud ikka, ma eeldan, et? Ma arvan, et praeguse seisuga vist isegi mitte väga kauaks, aga kindlasti meil tuleks ikkagi B1 intsident ja all hands on deck, et siis ei ole aega enam feature'id ehitada, et see oleks kindlasti suur, see oleks kindlasti nagu nõuaks tööd, aga ma arvan mitte väga kauaks. Meil on see sama platvormi tiimi tasemel on nagu lahendatud ka HTTPS router, mis tähendab seda, et sul võib need mikroteenused olla, aga see kliendi pool pääseb ligi ainult ühele IP-le ja ühele nagu paarile IP-le, aga ühele domeenile. Et sealt edasi on tegemist sellise routing kihiga. Ma arvan, et see routing kihi taastamine oleks see kõige kriitilisem samm. Nagu valmidusele. Aga kui me teame, siis üks AWS regioon koosneb 3 andmekeskusest, et see nagu natukene maandab seda riski. Et igal andmekeskus on tavaliselt siin kuskil 450 gildi kaugusel üksteisest.
Et see nagu natukene maandab. Jah, seda küll. Pole neil vist ka juhtunud sukust asja varem. Hüppame nüüd võrgukihilt nüüd hästi palju kõrgemale, et kas see on ka teie laual kas te teete Bounty Hunteri programmi ka või kuidas teil bugide otsimine väljaspoolt ja turvaaukude otsimist te teete ka väljaspoolt pakute või kuidas seda on? Ja, et meil on väga aktiivne security@bolt.eu on ju, kus me kõik meili saame, kui keegi kirjutab. Et meil on tiimi peale jagatud, et kes see nädal nendele meilidele vastab. Ja meil on ka olemas bug bounty programm, kus me rahulikult siis suuname inimesed raporteerima siis probleeme, mis oleks siis võimalik neid finantsiliselt kompenseerida. Et meil on ka kompensatsioon nende paremate leidude eest, et sellised informatiivsed leiud me kahjuks ei saa kompenseerida kõike, aga selliste nagu heade leidude eest me ikkagi kompenseerime ka. Et meil on ka olemas see security text file, mis on see bolt.eu /security tekst. Ja seal on siis need põhikontaktid kirjas ja kust leida infot turvavigade teatamise kohta. Et meie kogemus on selline paar raportit nädalas tuleb ja meie kogemusel mõned neist on isegi kvaliteetsed. No teil on siis mingi teenusepakkuja vahel, et te ise ei halda? Meil on leping ühe partneriga, kes tegeleb siis selle esialgse triaažiga. Et meie enda infoturbetiimi oleks nagu üleküllastatud nendest informatiivsetest raportitest. Ja see managed bug bounty tiim siis aitab ka kokku viia leiud, mis korduvad. Sest tihti ongi nii, et need inimesed, kes bug bounty't teevad, need ju omavahel kokku ei lepi, kes mida saadab. Võime saadagi sama teate mingisugune 10-20 korda ja siis me see management tiim aitab nagu kokku viia selle üheks leiuks. Sa umbkaudselt tead, palju Bolti-sugune ettevõtte saab nädalas sinna partnerile kirju, võib saada kümneid, sadu, tuhandeid või kuidas see on või kas sa tead seda numbrit või? Mina näen seda meili poolelt, et need, kes saadavad security ätti, neid on tavaliselt mingi 5-10 tükki nädalas. Need, kes saadavad security ätti ja aga need, kes saadavad sinna Bounty tarkvarasse, seda ma kahjuks ei oska öelda. See on kahjuks teist tiimi vastutusalas. Okei, aga vähemalt töötab, tundub. Ja, oleme sealt päris palju häid nagu leidusid saanud, et täitsa aitavad. Väärt on pidada seda programmi ikkagi. Mis sul oleksid tõuksed 3 soovitust ettevõttele, kui keegi nüüd hakkab AWS-i kasutama hakkama, et mis oleks tõuksed 3 rusikareeglit, mis hakkaks nagu turva A ja O või? Nagu võid rohkem ka öelda, et meil. Ja mu enda kogemus AWS-iga ongi selline, nii eelmises ettevõttes kui Boltis olen AWS-iga töötanud ja kõige paremini on läinud siis, kui me oleme kasutanud võimalikult palju siis managed service'id ja me oleme piiranud ära need ligipääsud ikkagi. Põhiline probleem AWS-iga keskendub ikkagi selle ümber, kes asjadel ligi pääseb. Ehk siis ühelt poolt siis see YAM-rollit paika ajada, et kas sul suvaline töötaja peaks saama siis infoturbe failidele ligi või mitte. Ja teiselt poolt siis ka selline hardening ja patching, et kui sa paned sinna serveri püsti, siis sa peaksid äkki korra kuus isegi sinna update tegema. Või kui kriitilisem turvaviga on, siis kiiremini isegi, sama päevases ideaalis. Hoida selline tehniline puhtus, isegi kui see virtuaalmasin on AWS-is, siis sa pead seda tööd ikkagi tegema. Meid on aidanud hästi palju see, et kui meil on dokkereid vaja AWS-i panna, siis me esimese asjana ei vaata virtuaalserveri poole, vaid me vaatame näiteks selle Elastic Containeri või Elastic Kubernetese poole, mis laseb sul serveri majanduse sealt täiesti välja jätta. Et võtad selle Fargate'i paketi ja siis sa ei näe serverit isegi kaugelt. Et see tähendab seda, et sina ei tegele update'idega, sina ei tegele mingi serveri alumise ligipääsu katsetamisega, kõige selle, sa saad keskenduda dokkeritele, et see on väga suur asi. Ja selline viimane hea nõuanne on see, et kui ma ütlekski siis top 3 nõuannet. Esiteks, ligipääs, aja korda. Teiseks siis, ole võimalikult laisk, ehk siis serverite majandamise asemel lase AWS-i serverit majandada, kui sul on see eelarve. Ja kolmandaks, kõik, mida sa ise teed, siis pea järge sellele.
et kui sa otsustasid teha virtuaalserveri, siis ole kindlaks, et sa kontrollid, mis töötajad sinna ligi saavad. Kui sul keegi töölt ära läheb, siis ta ei tohi enne sinna ligi saada, et see on väga suur asi. Jah, see oleks päris hea. Kuidas te tagate selle, et nagu meie näeme, et kiirus versus küberturvalisus, et tihti meil klientidega on ka seda, et kestab nagu nädalaid, et ligipääsusid teha või uut süsteemi üles panna, sest et loogiline on, et kõik turvaliselt teha, aga siis see nagu arenduskiirust hakkab nagu natuke takistama, et kui see liiga pikaks läheb. Et kuidas te seda kompromissi seal leiate? Meil on see, et kui sa töötajana Bolti liitud, siis enamus süsteemidest on õnneks ilusti ühendatud meie SSO-sse, mis tähendab seda, et kui sa tööle ligipääsu saad, siis vastavalt su töörollile lükatakse sulle kohe ligipääsud külge, logid oma SSO-sse sisse ja kohe ongi igale poole okei vaata. Et see on nagu, see on see happy päev. Et see on see, kus see nii tehtud on. Seal, kus ei ole, ka mul oli olukord, kus umbes 6 aega pärast tööga liitumist ma ikka veel küsisin endale mõne üksiku ligipääsu, et kuule, ma ikkagi vajan seda ka. Sest on nii, neid asju on palju. Ja klientide poolel, kuidas me seda nagu garanteerime, on see, et meil on tegelikult ka võimekus, samamoodi insenerid saavad alustada tööga niimoodi, et nad ei pea tegelema dokkerite, serverite, SSH võtmete, APT update'idega, et nad ei tegelegi sellega. Sellega tegeleb platvormi tase. See on olnud väga suur nagu võidufaktor ikkagi, mis aitab nagu inimestel kiiresti oma tööle keskenduda samal ajal, kui neil on võimalus oma kood turvalisse kohta nagu istutada. Võib-olla üks kiire küsimus ka, kui tuleb uus töötaja, et kuidas teil on nagu seda dokumentatsioonimajandus lahendatud, et kas on selline standard, et suudatakse kuskile wikisse lugema või on teil mingisugused protsessid siis, mis siis nagu annavad hea ülevaate, et uus inimene just siis saab aru, et kus midagi on? Et kui meil liitub Boltiga uus inimene, siis ma oskan rääkida ainult tarkvara arendustiimide perspektiivist ja turvatiimi perspektiivist. Et liitumispäeval lähed sa kontorisse, siis teeb IT oma nagu kohustusliku osa ära, annab sulle läpaka, näitab sulle, kus parool sisse panna ja näitab sulle, kuidas sa Gmaili saad ligi. Sealt edasi antakse sind üle sinu oma tiimile ja siis tiimiga koos sa räägid läbi, siis, mis su ülesanded on, kuidas sa alustada saad ja paned kokku koos siis nagu nii-öelda 2-kuulise roadmapi dokumendi. Et mida me järgmised 2 kuud teeme. Kas me õpime seda, uurime toda, loeme seda wikit, töötame selle areaali kallal. Ja niimoodi see järgmise 2 kuu plaan peabki olema disainitud selle järgi. Võimalikult palju saab erinevate süsteemidega kokku puutuda, õppida, oma tiimiliikmetega koos töötada ja tutvuda siis selle nagu keskkonnaga. Pärast seda 2-3 kuud, kus sul see nagu jutumärgid onboarding plan läbi saab, siis sellest ajast edasi ongi nagu kasvab siseseisvus ja umbes seal ajal hakkab see prooviperiood ka läbi saama. Tegelikult ma tahaks seda Märdi küsimust natukene veel täpsustada, seda eelmist, seda kompromissi, turvalisus ja ärimaailma vahe. Et mitte nüüd Boltist, vaid nagu kogu oma karjääri pealt kokku võtta. Et on sul juhtunud, et nagu asi on nii turvaline, et mitte keegi enam ligi ei saa? Ja kindlasti. Et see on hästi tavaline selline projitseerimisviga. Et kui sa lähed selle asjaga lõpuni välja, siis tegelikult intsidendil on mingisugune eelarve. Et ütleme, andmeleke intsident tähendab tavaliselt mingid miljonid eurosid trahve näiteks riiklikele asutustele, mainekahju, mis tähendab, et sul ei teki mingisugust nagu kliendibaasi mingit aega enam. Ja seda on võimalik tegelikult umbkaudu ennustada, mis see number on. Ja seda sa saad panna tasakaalu siis selle nagu investeeringuga turvalisusesse, et see nagu number väiksemaks saada. Sest ka turvalisuses kehtib väga palju Pareto printsiip, et sa saad teha väga lihtsa asja ära, mis kaitseb siis juba 80% intsidentide eest. Et selle asja ülesleimine on kõige nagu olulisem, et sa ei keskendu liialt mingisuguse näiteks meie kogemusel. Me võiksime palgata 100 inimesele see tiimi, kes teeks kõik asjad alertideks ära. Iga kord, kui keegi kuskil piiksutab, kohe tuleb alert. Et me võiks palgata teised 100 inimest neid alerte lugema ja kogu aeg tiimiga vestlema. Aga me ei suudaks, mitte keegi suudaks tööd teha lõpuks. Selle asemel me keskendume, võtame prioriteetsemad alertid,
ja näiteks keskendume sellele, et me ei anna inimestele ligipääse, kui neid vaja ei ole. Sest nüüd on meil alerte vähem, sest neil ei ole neid ligipääse. Et noh, see on see hästi oluline asi, mida nagu infoturbas teha. Keskenduda sellele, et sul ei ole tegelikult lõputut ressurssi. Ja sa pead aru saama, et osad asjad sa võid kinni müürida, osad asjad sa võid nagu hullult investeerida turvalisusesse. Aga üksest sa pead ütlema, I accept this risk, lähme laivi. Sellepärast, et see võit võib olla kõvasti suurem, kui see nagu kulu intsidendi korral. Okay. Ja, et meil on muidugi ka see, et see läheb isegi tegelikult auditini välja. Me võime ju öelda, et äkki meid ei koti enam see mingisuguse riigi audit vaata. Aga me oleme teinud selle otsuse, et me väga hoolime nendest riikide audititest, sellepärast, et see käive, mis nendest riikidest läbi tuleb, see on meie jaoks oluline. Need inimesed, kes seal töötavad, need Bolti juhid on tegelikult ju väga olulised, et nemad saavad oma tööd jätkata. Ja selle jaoks see investeering tuleb nagu vastavusse panna, et me nagu hoiaks seda asja ikkagi nagu hästi tehtud. Igasugune, ütleme viimase asja, et igasugune investeering, mis me saame ka nagu pikema perspektiivi jaoks teha. Näiteks, et lahendada asi nagu tuumikus juba ära, see nagu säästab infoturbe aega, see säästab mingisuguste turvatarkvarade kohta nagu ressursse. Sul ei ole vaja väga kallist turvatarkvara, kui sul on juba see algeline probleem on lahendatud. Ja. Hästi, aga võib-olla see lõppu veel küsiks, et kuidas, kas sul on näiteks mõni hästi uus või innovaatiline küberturbe asi, mida sa praegu uurid või proovid või mida tasuks nagu jälgida, et äkki tuleb, ma ei tea, AI-st või kuskilt mingisugune täiesti suur murrang, et mida sa ise jälgid praegu selles vallas? Ma ise jälgin seda AI-d natuke teise nurga alt, et me oleme, Boltis me kasutame AI-d võrdlemisi laialdaselt. Meil on töötajatele on GPT Enterprise'i ligipääs ette nähtud ja siis me vaatame, et kuidas nad seda kasutavad, mida nad teevad sellega, millised tööriistu nad kokku viivad sellega. Muidugi väga suur huvi on ju anda täiesti carte blanche ligipääs, et võtke terve Bolti wiki, võtke kõik asjad lahti. Aga või lugege kõik terve Bolti kood sisse ja salvestage ära, aga üritamegi siin vaikselt navigeerida selle AI-ga, et oleks nagu tasakaalus see võit ja see nagu potentsiaalne nagu plahvatus, mis sellest tulla võib. Minu arust üks kõige nagu huvitavamaid asju, mis AI-ga võib tulla, on see, et kasutada seda just nagu seda algelise koodi analüüsiks ära. Kuna need samad LLM-id, need töötavad väga hästi tekstijadade peal ja su algkood on ka tekstijada. Et kui ta suudab sulle vähemalt selle ära öelda, et kuule, see lähenemine on natukene ootamatu, et äkki sa ei teeks seda, sest muidu sul tekib peavalu. See on arvatavasti üks väga huvitavam asi. Aga siis suur tänu, oli väga huvitav ikkagi vingelt suur infrastruktuur ja ka ega ju palju ei ole organisatsioone, kus ka küberturbesüsteem ja tiim nii suur on, et loodetavasti siis kaitsete Bolti ja meie kõikide toidutellimusi ja taksotellimusi kurjade käte eest. Just, et seda loodame ja seda hoiame ikka turvalisena, et hoida seda lipulaeva ikkagi kõrgel. Aga suur tänu siis ja kohtumiseni järgmine kord. Aitäh. Suur aitäh teile ja palju edu siis podcastiga. Aitäh.